Halo teman-teman, kembali lagi nih di konten Rinda Viari. Nah, pada kesempatan kali ini aku akan buat video dokumenter tentang kegiatan burung-burung di dalam aviari. Ya, of course. Jadi nanti ke belakang kalian mungkin tidak mendengar suara saya lagi karena saya hanya membuka di opening video saja, dan nanti sampai belakang kalian akan mendengarkan suara alam, suara burung dan suara tetangga yang masuk ke dalam video ini, karena biar kalian bisa menikmati keadaan langsung aviari tanpa terganggu oleh suara saya. Nah, nanti untuk burung-burung jenisnya mungkin akan aku kenalkan di video lainnya ya, karena ini dokumenter pertama, jadi mungkin aku akan mendokumentasikan kegiatan-kegiatan burung. Oh iya, ini pagi hari ya teman-teman ya, jangan salah, memang agak gelap karena memang atasnya pakai genteng, jadi memang nggak terlalu terang, tapi worth it lah untuk ditonton karena masih terlihat juga gitu, nggak gelap-gelap banget gitu. Nah, teman-teman nanti kalau ada pertanyaan ataupun request bisa tulis di kolom komentar ya. Nah, ini tuh ada burung, itu yang paling besar tuh dero geni atau uncal blorok, terus ada itu punai tanah atau dero lumut, ada kenari juga, dan juga ada perkutut lokal. Nah, mungkin ini saja pembukaan yang dapat aku sampaikan dari Rinda Viari, mengucapkan selamat menyaksikan.